Uskrsnulo sam narode, bivša reality učesnica i voditeljka Slađana Slađa Petrušić je poslala na Informedija audio zapis putem kojeg se oglasila i poručila da je živa. Naime, nakon objave na Instagramu i Facebooku da je iznenada preminula, mnogi su posumnjali u istinitost vesti. Slađa je potvrdila da je živa. Javljam se sa neba, dragi moj narode, sa desne strane sedi Bog i ima poruku za vas. Uzbiljete se, krajnje je vreme, vidite šta nam mediji rade. Objavljuju neistinite priče, ne provjeravaju, samo pišu, lupaju kao Maksim po diviziji. Jedino što mi je drago iz cijele ove priče je to što sam nakon što sam se preselila na ovaj bolji svet, postala voditeljica, spisateljica, bavila se sa politikom, glumica i svašta nešto. Odjednom su znali za sva moja dobra dela i da sam borac za pravdu. Dok sam bila na toj vašoj pišljivoj zemlji, u tom vašem svijetu, bila sam niko i ništa. Bila sam starletica, jedna obična budaletina i niko nije znao da sam jako dobar čovek. Zato narode, pamet u glavu, ne tražim da mislite kao ja, tražim samo da mislite. Bacaju vam koske, a vi kao pitbulovi kidate, sve kidate oko sebe, tako ste rastrgali mene, pa sam se povukla jedno vreme. Uskrsnulo sam narode i nadam se da me nećete sada rastrgati, kada vidite šta će mediji objaviti, jer će biti uvređeni nakon ovoga. Još jednom ponavljam, medijska šutnja je prekinuta. Možemo se igrati ponovo, dragi moji mediji. Narode, obratite pažnju na političare, obratite pažnju na medije, na novinare. Rekla je ona. Podsjetimo, jutros na Instagram profilu bivše voditeljke Slađane Slađe Petrušić pojavila se vest da je iznenada preminula, a u poruku je navodno napisala porodica. I dok su se neki pratioci u komentarima opraštali od Slađe, drugi su mislili da je vest lažna.